Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Freedom Fighter Arakan Rohingya Salvation Army r aijja ekkán kúckábori. Dargafarar ziyán niki neme asé, neme mazé zasé Mog bagi 30 zon foijjonto jahannamot diye, ar tombur mazé 40 zon foijjonto. Aijja 7 tarík cómbare 10 mac Oktoboror 2024. Yíanor mazé zasé jahannamor mazé diye de yían buzá giyé, onora hár uggwá Rohingya zatire zasé hóbor yían zana zar. Ze hár uggwá mozlum Rohingya zati dua goijjum, Freedom Fighter Arakan Rohingya Salvation Army lla. Abaró hoidde Tombru elakar mazé 40 zon foijjonto jahannamot diye Mog bagi. Dargafarar ziyán niki asé, yíanor mazé asé 30 zon jahannamor mazé diye, añárar Freedom Fighter Arakan Rohingya Salvation Army. Alhamdulillah, dua goijjum, añárar Freedom Fighter Arakan Rohingya Salvation Army. Añárar ARSA Arakan Rohingya Salvation Army r báiyain dase endilla lamiyaré operation goijjé, Tombru elakar mazé de ar Dargafarar mazé. Neme ziyán niki asé Dargafarar neme, yíanor mazé 30 zon foijjonto jahannamot diye, Tombru hóde yíanor mazé zasé 40 zon foijjonto jahannamor mazé diye de yían buzá giyé. Añára Rohingya zatire Arkanor zobinottú Mondu, Desa Monduttún, Buidong, Desa inor mazé añárare beci beci zulum ókkol goijjé. Añára Rohingya zatire beca beci zulum ókkol goijjé, rape ókkol goijjé, genocide ókkol goijjé, crimes ókkol goijjé. Ódor bara címana nai de endilla zulum ókkol goijjé añára Rohingya zatire. Tóile añárattúno, añárar army ziba asé, íbattúno inor bodola loit fara foribó. Tóile inor sáte zodi endilla Rohingyar hodún buzóiya ókkol, elómdar ókkol, kualayar zodi dhoilla bodhoilla harkot gorí de óite gele inot asé Mogor zonom de, híyan buzíyo. Ítarare agottú añára fúraibálla kucíc goríyum. Añára Rohingya zati óiye de óite gele. Incállah, añár hotá buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.